Shalom, povu Maromak nian, Kristu nia dame, Kristu nia pás, hamutuk ho ita-boot. I no mós hamutuk ho ita-nia família. Obrigadu barak ba ita-boot ne'ebé ke asiste, nonton programa ida-ne'e, ne'ebé hanaran Koneksaun Ágape. I ema balu hasoru ha'u, sira husu, pastór, saida maka Koneksaun Ágape? Koneksaun Ágape maka konekta ita ho Maromak. Ágape katak konekta ita ho Na'i Maromak nia domin. Maromak iha domin ne'ebé ke boot tebes. João kapítulu 3, versíkulu 16 dehan, tanba Na'i Maromak haruka ninia Oan doben Jesus hodi mate, hodi kasu ita-nia sala. Entaun, ha'u hakarak konvida ita-boot hodi fahe vídeo ida-ne'e ba kolega sira seluk, ba maluk sira seluk, ne'ebé mós bele asiste i mós bele simu bensaun husi Na'i Maromak. Ohin ita sei halo reflesaun furak tebetebes. Se karik ita-boot iha Bíblia, loke ita-nia Bíblia iha Hahalok Apóstolu sira-nian, kapítulu 16, versíkulu 16. Istória ida-ne'e ko'alia kona-ba Paulo no Silas. Sira na'in-rua hanesan nu'udar bibi-atan, sira na'in-rua nu'udar misionáriu, sira la'o tama sai iha sidade, sira haklaken kona-ba Maromak nia evanjellu, ou kona-ba Maromak nia ágape. Mai ita lee Na'i Maromak nia liafuan, Hahalok Apóstolu sira-nian, ou Kisah Para Rasul, kapítulu 16, versíkulu 16, Na'i Maromak nia liafuan dehan: Iha loron ida, ami bá iha fatin orasaun, Paulo no Silas. Ami hasoru feto ida iha dalan. Nia, feto ne'e, nia ema nia atan. Espíritu aat tama iha nia. Nune'e, nia bele fó hatene saida maka akontese iha aban-bainrua. Istória ida-ne'e ko'alia kona-ba Paulo no Silas, sira foti desizaun hodi bá fatin ida hodi halo orasaun, hodi ko'alia ho Na'i. Maibé, iha ema ida hanesan nia atan. Espíritu aat maka domina nia. Espíritu aat maka hanesan ukun ema ne'ebá. I Bíblia dehan katak iha ema barak maka esplora ema ne'ebá ne'ebé ke nakonu ho espíritu aat, tanba espíritu aat siik, buka hatene saida maka sei akontese aban-bainrua. I Bíblia dehan katak wainhira Paulo no Silas sira la'o, ema ne'e, Bíblia dehan katak feto ida, joven ida, nia hakilar, i nia dehan ba sira na'in-rua: Imi Maromak nia oan. To'o ema barak rona. Só ke espíritu aat halo ho tujuan hodi hanesan hatún, ou hodi hamoe, ou hodi kria problema ba Maromak nia atan sira. I Bíblia dehan maka Paulo bá to'o iha besik feto ne'ebá, i nia foti ninia liman. I Paulo duni sai espíritu aat ne'ebé ke iha ema ne'ebá ninia moris. Ita haree, Maromak uza Paulo, uza Silas, hodi fó livre, hodi ema bele moris livre husi espíritu aat sira. Iha Pertama Koríntius, kapítulu 3, versíkulu 16, Na'i Maromak nia liafuan dehan katak ita-nia isin-lolon tenke sai hanesan uma-kreda, uma-kreda Maromak nian. Espíritu Santu hela iha ha'u, Espíritu Santu mós hela iha ita. Wainhira ha'u estuda, wainhira ha'u halo reflesaun kona-ba istória Paulo ninian ne'ebé ke duni sai espíritu aat ne'ebé ke domina ema ida, ema barak sira sente hirus. Tanba sira haree katak Paulo labele halo ida-ne'e. Tanba sira hanesan esplora feto ne'ebá, ne'ebé siik saida maka sei akontese iha aban-bainrua. I Bíblia dehan katak ema barak kaer Paulo, baku Paulo, to'o sira dolar. Bíblia dehan katak sira, ema sira ne'ebé ke hirus Paulo, hirus ho Silas, tanba sira halo buat ne'ebé ke di'ak. Sira baku maka'as sira na'in-rua, sira to'o sira dolar, i depois soe sira iha komarka laran. Bíblia dehan katak ema kesi sira-nia liman i soi sira ba komarka laran. I wainhira ha'u halo reflesaun kona-ba ida-ne'e, ha'u haree katak dala barak mós akontese ho ita. Ita ajuda ema, ita hanesan halo investimentu ba ema, ita hanesan tulun ema, i dala ruma ema la agradese, ema la rekoñese ita-nia favór, ema la rekoñese ita-nia tulun, ema nunka hanesan dehan obrigadu. Dala barak ita hasoru buat sira-ne'e. Maibé Na'i Maromak nia liafuan dehan katak buat ne'ebé ke ita-nia liman loos halo, ita-nia liman karun lalika hatene. Katak buat ne'ebé ke ita atu halo hodi tulun ema, hodi enkoraja ema, la presiza ema sira seluk hatene. Aman Maromak de'it iha lalehan maka hatene. I ha'u aprende buat ida-ne'e tanba sá? Tanba Bíblia dehan katak wainhira sira baku maka'as, Paulo no Silas, ema lori sira na'in-rua ba iha komarka laran. I Bíblia dehan iha kalan boot, sira komesa halo orasaun. Sira komesa hahi'i ba Maromak. Sira komesa adora ba Maromak. Sira komesa gaba Aman Maromak. Entaun, ha'u aprende katak iha tempu krize, iha tempu krize, ita-nia fiar presiza forte. Iha tempu difisil, ita-nia fiar presiza metin. Bíblia dehan katak Paulo no Silas iha komarka laran, sira-nia isin-lolon moras maka'as, sira-nia isin-lolon kanek, maibé mezmu hanesan ne'e, mezmu sira-nia liman kesi hela iha komarka laran, sira hahi'i, sira adora Na'i Maromak. I ha'u hakarak enkoraja ita-boot. Karik dala ruma ita ajuda ema ruma, ema la rekoñese ita-nia tulun, ema la rekoñese ita-nia favór, husik bá. Maromak maka justu juís. Ha'u hakarak enkoraja ita-boot hodi iha tempu krize, iha tempu difisil, ita nafatin hahi'i no adora Na'i Maromak. Iha tempu difisil, buka Na'i Maromak. Haree to'ok, saida maka Na'i Maromak nia liafuan dehan. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak wainhira ema hirus, ema baku sira maka'as, maibé sira hahi'i no sira adora Na'i Maromak. Iha versíkulu 25 Bíblia dehan, iha kalan boot, Paulo no Silas, sira halo orasaun, sira kanta, sira hahi'i, sira adora Na'i Maromak. Entaun, wainhira sira adora, Bíblia dehan katak mosu milagre, rai nakdoko, milagre akontese. Odamatan sira iha komarka hotu nakloke. Hodi ha'u fó konkluzaun ba ita-nia meditasaun ida loron ohin, ha'u hakarak dehan katak wainhira ita adora Na'i Maromak iha tempu krize, wainhira ita mós adora Na'i Maromak iha tempu ne'ebé ke difisil, fiar iha milagre. Tanba Bíblia dehan katak wainhira Paulo no Silas, sira-nia isin-lolon moras, sira-nia kotuk kanek, sira-nia liman kesi hela, maibé mezmu hanesan ne'e sira konsege, sira loke sira-nia fuan hodi hahi'i, hodi adora, hodi hanesan agradese ba Na'i Maromak. Tanba ita nu'udar ema, ita só hatene agradese, ou ita aprende agradese wainhira buat hotu di'ak. Maibé Paulo no Silas, sira hanorin ita hodi ita mós agradese ba Na'i Maromak iha tempu krize. Iha versíkulu 31, Bíblia dehan katak wainhira komandante haree ou sente rai nakdoko, wainhira komandante ne'ebé komarka, ema ne'ebé toma konta, responsavel ba komarka laran ne'ebá, nia haree katak odamatan sira nakloke, Bíblia dehan katak nia sente vontade atu oho an, nia atu foti surik ruma atu oho an. I derrepente Paulo hakilar: "Ei, keta halo hanesan ne'e. Fiar iha Na'i Jesus. Ó no ó-nia uma-kain tomak bele hetan salvasaun." Entaun, ha'u hakarak enkoraja ita-boot. Dala ida tan, mak wainhira ita buka Na'i Jesus, Iha tempu krize, iha tempu difisil, iha tempu ne'ebé ke moras, iha tempu ne'ebé ke servisu la iha, iha tempu ne'ebé ke situasaun la'ós fasil. Importante ita kontrola an. Importante ita haree ba ita-nia moris, saida mak ita presiza hadi'a, saida mak ita presiza muda. I importante maka hanesan ohin ha'u dehan. Iha tempu krize, ou iha tempu saida de'it, ita-nia hahi'i, ita-nia adora, tenke bá de'it ba Aman Maromak. I hodi ha'u remata, ha'u hakarak enkoraja ita-boot hodi buka nafatin Maromak, buka nafatin ita-nia Kriadór. Ha'u hakarak abensoa ita iha momentu ida-ne'e, ba ita-boot ne'ebé ke hakarak asiste vídeos sira seluk tan, bele asesu iha YouTube, bele asesu mós iha Facebook. Mai ita halo orasaun. Señór Jesus, ha'u halo orasaun ba sira ne'ebé ke asiste programa ida-ne'e, ba sira ne'ebé ke akompaña. Ha'u husu ba Ita-Boot, haraik bensaun ba sira. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran ita hatan. Amen. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun i shalom.